Dunque, preparemu un decoru pà u spettaculu di ghjugnu è oghje emu fattu a prima parti di u celi. Dunque, emu pigliatu culori turchinu, biancu, ghjaddu, emu mischiatu un pocu tuttu pà fà un celu assai chjaru, un celu d'estate piuttostu. Stu travagliu quì hè statu fattu annantu à u celu, dunque emu fattu dinò i nuli, è dopu, annantu à u celu, emu da metta i muntagne è dopu l'arburi, a natura, infatti. Dunque, a prima parti di stu travagliu quì. Questu culore cumu si dice in corsu? Biancu. U biancu, bon. Biancu. U biancu. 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 Un turchinu un pocu scuru è più chjari, più chjari, più chjari. Cusì u culore hè ben mischiatu, eh? Turchinu. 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 Quì ci hè l'altezza di u celu. Ça, c'est la partie haute du ciel. Et là, ce sera la partie basse, d'accord ? Donc, le foncé, u scuru, l'emu da metta quì. U celu. U celu. U celu. U celu. Ma ci vole à pinsà dinò aux nuages, laquemu a piazza pà i nuvoli. I nuvoli, u nulu. I nuvoli. I nuli. Aghju da mette un pocu più di biancu. Ora, veni quì, veni. Fà u tornu. Giallu. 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 Bon, allora lu pigliemu, lu mettimu fora, dinò. Allez, à u sole.